ti ljudi, nisu oni kalkulirali s Bogom. Nitko njih nije pitao. Oni su ipak dali svoje živote. Možemo mi govoriti sada što god hoćemo, a ja njim se divim i svaka im čast. Oni koji su tamo ostali, čak ni groba im se ne zna, svaka im čast. Tada smo svi krunice oko vrata imali, palili smo svijeće na prozor. Tada se nešto događalo u našim srcima, a sad ko da se sramimo biti Hrvati, ko da se sramimo ljubiti svoj narod. Čega se srami? Bit ću ponosan jer sam Hrvat. I u Americi kad govorit ću na hrvatskom jeziku, neka prevađa iz Engleskog. Prodali su naše snove, Judini sinovi. Suvo zlato bacili u blato. Pred vratima tuđim opet za pravdu molimo. Težak sada križ mi nosimo. Ej, uporna zemlja izmučena, ima li još tko umrijeti za te? Kraljud mi trezvoni mire, kroz planine odjekuju krici. U tamnici tvoji su vojnici. Jučer gledam sliku naroda, baca cvijeće po herojima, a već sutra pobjednike sude. Prodaš se i za Judine škude. Kraljud mi trezvoni mire, kroz planine odjekuju krici. U tamnici tvoji su vojnici. Uvijek je bilo i uvijek će biti onih što će dušu vragu prodati, ali zato bite jer morate bditi, domovini ponos vratiti. Nek dođe tužba, nek prođe ovo što sam ja prošao 55 godina, pa da vidi kako me sina jedinka sam u Vukovaru ostavila, ko zna je li živ, a brata sam ostavila mrtvog u Bogdanovci. To je dosta žalostno. Ja bi mogla u Zagrebu, bore se zavod, se bore za fotelju, nek dođe u Vukovar, u Vinkovce, nek spasi Vinkovce i Vukovar, da će spasi Hrvatsku. Ako padne i Vukovar i Vinkovci, pašće i Zagreb, tek zna. Ja ću mu krkljam, pa sa dva prsta žena, kako ga nije sramota. Sramota što ubija sve Hrvate, rekao je mi Hrvati. Šta je popravljao spomenik Jelačića, što nije za te pare kupio oružje, poslao u Vukovar. U Vukovar poslao da se svoj narod bori. Mi u selu nismo imali smo 4 zolje i 3 ose, a 20 tenkova je ušlo. 20 tenkova. I s čim naroda se bori?